Хорсун сүрэхтэр диэн сыл аайы ыытыллар бырайыак иитинэн Российскай Федерация Государственнай Думатын депутата Федот Тумусов сэрии бэтэрээнигэр Анисим Прокопьевка бара сырытта. Маннык хабааннаах барыл үлэлээбитэ сүрбэччэ сыл буолла. Көрсүһүүгэ Ньургуяна Егорова сылдьыста. Анисим Прокопьев 18 сааһын туолаат фроҥҥа ыҥырыллан тас Монголияҕа 18 нүөмэрдээх армияҕа түбэспит. Оскуолаттан Ворошиловский стрелок диэн бэлиэлээх кэлбитин көрөн тута снайпердарга ыыппыттар. Түөрт хонук устата үөрэнэн Туйгун Бэргэн ытааччы диэн ааты ылбыт. Икки сыл снайперскай ротаҕа хамандыырдаабыт. Анисим Григорьевич бүгүн сэрии сылларын да санаата үлэлээбит, бултаабыт кэмнэрин да ахтан ылла. Оттон снайпер буолбут киһи чисто эккэ тыахтаах, сыыһа уохтаах. Өскө снайпер киһиэхэ пулемет түбэстин эрэ, станковый пулемет, ручной да пулемет, автомат да түбэстэҕинэ, кини эккэ ытар. Мин кустуу сылдьар күөлбэр, мин оҕотоҕун мин ытар курдукпун. Ол аата кэлэр куһум мин аһарбаппын. Атын дьоҥҥо кыайан тиксибэт. Сыыспат да буолаҥҥын диир этилэр. Эйлээх олоххо Анисим Григорьевич фельдшер, акушер, стоматолог быһыытынан үлэлээбит. 60 сыллартан бэттэх уус төрүттээх буолан айар дьоҕура сайдан, уруһуйдуур, муостан кыһар буолбут. Саамай улахан үлэтинэн Хотун Бүлүү пааматнигы ааттыыр. Бүгүн Анисим Григорьевичка Госдума депутата Федот Тумусов ыалдьыттаата. «Отважные сердца» диэн бырайыакка икки төгүллээх кавалер дьон бастаан 11 киһи хабыллыбыт. Билигин түөрдэ хаала сылдьар. Эбэлэрбит, эһэлэрбит, аҕаларбыт, ийэлэрбит уһансыбыт улуу кыйылара аҕыйах хонугунан 70 сылын өрөгөйүн бэлиэтээр сылдьабыт. Ону биһиги кинилэр хорсун быһыыларын, кинилэр хоһуун үлэлэрин умнубаппыт, сүгүрүйэбит уонна кинилэр туйахтарын чиэстээхтик хатарыахпыт диэммит андаҕайабыт диэн биһиги кинилэргэ куруук этэбит уонна оннук даҕаны олоҕу олоро сатыыбыт. Көрсүһүү кэмигэр ыаллара кырдьаҕас эмиэ сэрии бэтэрээнэ Василий Ефремович Александров депутаты көрсө киирэ сырытта. Федот Семенович Өрөгөй Кыайыы үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээтэ, 100 саастарыгар тиийэллэригэр доруобуйаны баҕарда уонна ытык кырдьаҕастарга фотоаппарат туттарда. Нюргана Егорова, Дьуур Березкин, Саха телевидениета, Дьокуускай.